Miaka ya au kabere Miru itire kwandwa igi ati Amiru batiji kwina na kinya baina ndwimbo ciao ititaga kuraja, indi nandi rugono ruru ni rwonekete kugaruka o uria tugwita aini, producers na kinya Amiru bakioneka kwamukira na kwambararia ndwimbo ciao bunene. Narua ndwimbo cia Mumiru ni ikwigikana tumemene, TV-ini, mitandaone na kinya biathone mwanya. Amiru bariuga atia iguru ria ndwimbo iji, na kuri na kanyamu rwimbone, aini bo bena uge buriku? Mwandiki wetu wa nteto Edwin Gatobu ari na gichunchi kia bithatu na kia muthia kia rugono rwa mwanya gukira kwa Winnie Miru. Wa kumbe bibwe na morio ija uki, ngagukaria na migwe nuntu ni ng'enti za njuki. Ima rwimbo rwa Miru irumite rugendo ruraja ma, no indi gukura kwaru igukwija na bioria bibieru. Na bia atiri, aini baa no baitanirie ngugi amwe na gwakana bari bongwa kenda bookira bari amwe. Biama bia MCSK, PRISK, KAMP, Skiza, biama biu bingi bionthe ndaweta na biria ntaweta, ibiatonyerwe i corruption itikweleka. Nontu womba kuria ku for 5 years, for 2 years, na uti count, utiumba gutara mbeca iria wonete ku. I coins. Akiri bamwe ba aini thina ti kugita rwimbo aki, indi kinya kwithirwa kwina mitaratara imiega iria ikabaguna jabo. Aha. Challenges irio, biashara nontu ni nyingi Gatobu, biashara irio ntikwairia, biashara irio nontu muntu wendagia simiti na muntu wendagia maiga na muthanga, bonthe abetanairia na bakerana maguri jaja, nontu ibo batumikaa gwaka nyomba. Asanii betu nabo nkabaromba tu na gitio gikinene, tugwatanireni. Iburonere mantu jaria jakarikire Nairobi, tariki 8 mweri jwa 8, Jumamosi irathirire, Kamanu Ntoito Mwari na kiatho gia Twine Cietu, baretite asanii babaingi sana ba Miru yonthe, auga asanii baba ibeje batumbuize. Rwari rwa ngwataniro etiura ikwaririrua kiri ntetone ciegenie Winnie Miru. Uni mbuga baria bakumba gwita ngugi amwe na bario baita ngugi amwe, na baria batiumba gwita ngugi amwe na bario, we agree to disagree. Kwirwa inya bwagwatanira yumba kwithira riria bwina ngugi cia gwita amwe, onaneni that time, work together, lakini ti bugwatanira ati butinda bukururenie. Na ini naatu tutige kurwa na tukamenana. Antu imwe tu bochwa, wethirwa igi two term sawa, wethirwa igi one term sawa, wethirwa igi no term sawa. Ini nabo ba gospel bagwatanire, bethire bena gikundi kiao nabo gia kuthiuruka. O uria aini ba secular bakuthiuruka, nontu thaa ingi ibotukira. Menya tucindite awards, muntu Kamanu no arege ombite kiathone kiawe, nontu no ndege gwita. Nontu na kumenya muntu wi mutumiri inya ndamwita atija. Gatuge kinya taka kugwatanira mono kwina bata. Kia bata igwitanirie ngugi amwe no indi mpatho iji ciao ikoneka kinya kwongereka mitandaone, aini bakiumanira mono ku. Na ndithanga mono no. Niritagwa Lynn Kendi. Lynn Kendi, nkeja kurega kuringa kelele online, let me tell you, our industry will die. Bloggers betu rimwe inya waga i ngugi mbi bakurita Meru. Nontu you have to be busy talking about our industry, talking about other artists. Inya rwimbo ruine, inya this ngwelo urainite, twa opinion yako, uga rwimbo ruru ruthuki. Inya kuuga aki ruthuki, antu bageta, bakagea psyche ya gwita utega, i rwimbo rwiku ruu Singwela arainire ruthuki? Antu ja basanii kwithira bena beef, I think, i part ya growth. Tuuga uti publicity imbi ki msanii. Bora ni guchangia the industry growth. Nandi, sometimes, kwina beef cia uuma, you but I beef, I don't know. Kwi cia uuma na kwi cia kubanga. Sanaa ni hivyo. Wacha watu wavurugane. Mafans wanapenda hivyo. So, wenye wanavurugana, wavurugane. Unajua kuna watu wanapenda kuvurugana. Bara nabo muntu akuigua atiumba, inya we akaondokea. Gukura kwa wini Meru gutikwendeka kuumania aki kiri wini aki, indi kuuma kinya kiri mashabiki na agwati mbaru bangi. Bara batukire ni bantu betu, bathire ruritho. Bathire ruritho, MPs betu, bwathithia biatho, bukarea muini bwega. Aunja bakamenya iba promote aini bonthe, politicians bakamenya kii kiewa na i talent iria cia mithira, bami promote, then natu twingwa turi aini na bara bangi twa promotana, tukendana. Amwe nabu kinya untu bwa kwinyiria rwimbo ruru rwega igukwarirua, kenda rumba kwithirwa rugitikirue na njira injega na kinya mantu ja kwina ndwimbo cia live na gutumira mitambo ya kiriu ya AI igikiarirua. Thaa ii AI irina better than some artist. But now, Kwina that originality of your vocal. Asanii baringe tizi mono. Ontu mbati kwina uria ndanenkerwa mic thaa ii nkaina, "Ija, ija, akuwe nani twine twendane, baby. Kweja, ija, akuwe nagwe nkwiragia uria nkwendete." Athikiriria betu, mbucokere nkatho mono kiri aini betu, mbwinyirie o kairi, jukia ngugi eku ya wini ja biashara eku, na winyirie mono, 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 kwona imbio athikiria bakwenda. Wamenya imbio bakwenda, banenkere rwimbo ruu papa, ati rumwe mwaka. Kuma riria rwimbo rwa Miru rwakuaga ja mwana munyi, mwanka thaa iji rwina inya na rugetirikirika. Rugono rwa wini Miru no rugeta na mbere kwandikika na kugia nkanya uria miaka igwita. Antu ni a Nteto cia Weru TV, ni ni Edwin Gatobu.